Sos sinnos de Mialinu Piras Capìtulu tres Milianu Milianu li ponzo. Milianu. Emiliano! Tue in su registru iscrie su chi ti paret, jeo li sico Milianu. Milianu Pinna. Pinna va bene, ma Milianu nono. E iscommito chi tue no ischis mancu ite cheret nàrrere custu lùmene. Cheret nàrrere natu in Emilia e imbetze 'itzu tuo inoche est naschitu, in Sardigna. S'apricatu cumonale achiat semper su difìtzile e s'istruitu Remunnu, chi aiat aproegliatu totu sa 'idda, l'aiat postu Ispantamiseros, chi prus giustu de gai non si potiat. Ma Ispantamiseros it unu miseru isse puru e ispantaiat a isse matessi. L'aiant datu su postu ca ischiat iscrìere, ca in sa gherra europea una granata si l'aiat mannicatu quasi totu sa manu destra, sa bona, e chin su chi l'it restatu potiat ebbia picare sa pinna. Aiat un'iscritura totu frorita e giocata e prus de unu pastore lu lusingaiat, nanneli, S'aio iscritu, ischitu iscrìere che a tie, inoche m'ipo tratesu. A cust'ora in Londra jeo nch'ip'istatu. In Londra, pro nàrrere prus a largu possìbile e in locu importante. Bi nd'aiat de sos chi bi lu naraian credende a beru chi su iscrìere e lèghere it un'arte chi aberiat donzi janna. E de sos chi bi lu naraian ca no aian cussideru pro s'arte de iscrìere, chi a Ispantamiseros no li prenaiat sa domo de casu, de sarditza e de tricu, che-i sas domos de sos pastores bonos, chi no ischian iscrìere ma in bidda contaian prus de isse, impiegateddu a pane 'e guvernu. Bachis Pinna l'ischiat isse sa rejone de su nùmene chi cheriat pònnere a su 'itzu, su 'e sete. Dae su veterinàriu, una via, in su cuile, aiat intesu contare su contu de Emiliano Zapata, chi de pastore o massaju ch'esseret istatu it diventatu generale achende sa gherra a sos ricos, chi a sa fine E a s'irfidiata, comente ischin facher issos, l'aian mortu che sirbone, ma prima de mòrrere ja nde lis aiat datu de anneos e de peleas. E a Bachis Pinna, chi su chi intenniat li restaiat in oricras, su contu l'it piàghitu. E como cheriat pesare a Zapata, ma in segretu, chi sos ricos non si nde seren abbitzatos, ca si nono su 'itzu bi lu uchidian deretos. Unu secretu chi potiat iscobèrrere solu su veterinàriu, chi però, macari segnore, odiaiat sos àteros segnores a fortza de istare chin sa pastorina. Milianu achet Bachis Pinna. Potet chèrrere nàrrere puru chi a mannu 'itzu meu in Emilia bi andat a trabagliare o a bìvere. Eo bi so colatu in trenu andende a su fronte e apo 'istu in Emilia s'erva a chitzu in mes'istiu. Va bene, Pinna Emiliano di Bachisio, truncat Ispantamiseros, brobìndesi sa temperedda in sa mesumanica niedda de apricatu e pariat unu prìteru cando artzaiat s'ostia artziande sa pinna e mirandesila a controluche, sa pinna santa chi li daiat importantzia e a mannicare. Bachisio, Eo so Bachireddu, Bachis Pinna. Bachireddu in sardu, ma Bachisio in italianu, curretzit Ispantamiseros, passentziosu e pomposu. E tando Pinna in italianu achet penna, poite no iscries penna Bachisio? Custu jocheddu de cambiare sos sambenatos e sos nùmenes de sos locos sardos in italianu, Bachis Pinna l'aiat imparatu da unu tenente campidanesu, mastru de iscolas in sa gherra, mastru de iscolas in sa gherra, chi li naraiat, Penna Bachisio, ma non sai iscrìvere. E poi si la godiat a nàrrere acqua benedetta pro Abbasanta e àteras istupidatas gai. Ma l'ischis chi ses curiosu, achet Ispantamiseros. Il cognome non si può italianizzare, Pinna is e Pinna restas. E mancu male chi nessi su sambenatu, su nùmene de su sàmbene, mi lu lassan cuss'arga 'e muntonagliu. de Vittorio Pugnetta e cussu tropeiale de Musolino. Immagino chi sa registratzione de sa nàschita mea siat andata comente l'apo contata, ma forsis a mi denuntziare a s'anàgrafe babbu mancu b'est andatu e at fatu totu sa mastra 'e partu. O forsis s'aplicatu no it Ispantamiseros, ma unu sassaresu chi 'aeddaiat sempre in italianu. Ma su sardu lu cumprenniat. E cando babbu l'at natu su chi l'at natu, s'iscromba pro su re e pro Mussolini, isse s'est artziatu, ca no li pariat beru de aer intesu su ch'aiat intesu. Pro Vittorio Pugnetta, cioè Sega, anziché Sua Maestà Vittorio Emanuele Terzo Re d'Italia, e Musolinu il nome di un bandito anziché Benito Mussolini, capo del governo, duce del fascismo e salvatore della patria, e gai illanianne, ma soprattutto santo protettore della categoria degli impiegati. Gatzu, chistu non si po'! Forse guardò minaccioso Bachis Pinna, chi però li torraiat sa mirata. S'unu minetzanne annos de cunfinu in Lampedusa e s'àteru corfos de balla o istocatas a su bisonzu. Non so come sia andata. Su fat'istat chi un'impiegatu at iscritu in s'anàgrafe Pinna Emiliano di Bachisio e di Deledda Giovanna dell'anno 1928 eccetera e non come avrebbe potuto fare senza che mio padre se ne accorgesse ca no ischiat ne iscriere ne lèghere Pinna Ermenegildo per esempio. Che poi a me sai quanto me ne sarebbe fregato di chiamarmi anziché Emiliano Ermenegildo. Ma forsis emmo, ca bi tenzo de mi nàrrere Emilianu e no Ermenegildo. Ispetzialmente dae cando apo 'istu in sa televisione s'istòria de Zapata, comente naraiat babbu, e finamentas chi in Emilia ca bi fia pistatu e m'est piàghita e bi dia cherrer torrare e no ebbia po s'erva, ma ca sos emilianos sono zente seria e cuntenta, cuntenta e seria. Tutte fregnacce intendiamoci, perché la sorte dei nomi è quella di chi li porta, e però no est cosa 'e nudda, ca sorte e istoria sono sa matessi cosa. E de Emiliano Zapata no apo 'istu ebbia su film de Kazan, chi l'aio già 'istu prima che esseret essitu in televisione, ma apo lessu prus de una biografia, pro rispettare su progetu de babbu di fare di me un vendicatore dei poveri e poi pro rispetu de sos poveros e pro ateras cosas puru. Torrande a s'atu 'e naschita, devo anche ringraziare Ispantamiseros, se fu lui a registrarlo. Non mi abbia fraudolentamente chiamato Firmato, come lui credeva si chiamasse Diaz, a forza di leggere Firmato Diaz nella lapide di bronzo che riportava il bollettino della vittoria. In bidda sono chimbe o ses chi si naran Firmato, propriu pro cussitzu de Ispantamiseros. A lùmene de generale, nono diàulu, diàulu 'e gherra de generales e de colonellos. Su coràgiu no est a fagher gherra, naraiat babbu, su coràgiu est a abbaitare in ocros unu impiegatu, unu carabineri, unu giùdice e unu ricu finas chi non si pissat. E Bachis Pinna pessaiat chi coragiosos devian esser sos fizos, col pelo nel cuore, su pilu in su coro, comente cantaian in sa gherra sos de sa Brigata Sassaresa. Orune Bitti cun zente orgolesa, cussos nde juchen de pilu in su coro. Coragiosos embo, ma macos nono. Ma macos nono, comente 'ini sos de sa Brigata cando andaian a s'assaltu, imbreacos a prùvere de cognac, chi lis passaiat semper prima de donzi masellu. E avanti Savoia, macos cantande, non nde cherimus de continentales pro pro nche leare su trintzeramentu, su chentuchimbantunu regimentu chin su chimbantaduos totu impare. Pro chie, poi? Pro sichire a fagher ricos sos ricos de Milano e de Torinu? E sos impiegatos politicantes de Roma? Sos napolitanos, chi forsis no aian coràgiu, ma macos de tzertu no lu 'ini, no istaian a su jocu de sos masellajos de s'Istatu Magiore e bi ponian pacu a pesare ancas e a fughire, Fuimme, fuimme! E a su puntu chi sa brigata issoro li naraian Brigata Fuimme. Macos nois e sàbios issos. Apo pèrditu su fusile in gherra, ma apo sarvatu sa vita. Unu fosile si potet comporare, ma una vita nono. Est cosa chi s'ischit dae cando galu no esistian sos fosiles e-i sa zente in gherra si ucchidiat a fritzas. Est pro cussu chi sos chi 'ini s'ini sarvatos de sa brigata tataresa in bidda 'ini sos primos a nàrrere chi a bochìere in gherra non b'aiat gustu, ca s'ùnicu motivu 'it chi s'austrìacu e su bavaresu, tiratore maleitu su bavaresu, sos cerchinos in totu issoro, si non l'ucchidias tue, ti ucchidiat isse e, pro sa matessi motivu e pro su matessi arrejonu, isse puru deviat bochìere a tie. Sos rèduces, Bachis Pinna, Ispantamiseros e i sos àteros, chi sa pedde l'aian ghirata, lu naraian, chi non b'aiat àtera rejone de bochìere in sa gherra. Divessu est a bochìere unu chi at ofesu pròpiu a tie e i su sàmbene tuo, chi t'est nemicu. Ma sos cumannantes naraian a nois e a issos, e a un'ala e a s'àtera de su fronte, chi a bochìere in gherra est balentia. Balentia pro nois diat èssere istatu a bochìere su re e i su generale nostru imbreacone, chi una die at mortu unu caddu chi si 'aliat prus de isse, tinghèndelu de vernice pro lu mimetizare. A bochìere su capitanu nostru prepotente, su colonnello ribambitu e i su tenente nugoresu, chi pro nos imbreacare menzus a su cognac annanghiat sas promissas chi a sa fine de sa gherra sas terras su guvernu las leaiat a sos ricos chi si las aian tancatas a prepotèntzia pro los torrare a cumone che a prima, a su connotu. Totu argas de muntonàgliu e masellajos. Bi diat esser chèrfitu Lenin pro cumprèndere su torracontu de sos sordatos. Pessande cosas goi, Bachis Pinna s'istudiaiat su 'izu novu, Milianu, chircande carchi sinnu de su distinu chi l'aspettaiat. Ma de Lenin n'aiat intesu 'aeddare in Torino, cando b'aian mandatu sa brigata pro isparare a sos operajos chi 'achian burdellu, ca in sas fàbricas cherian cumandare issos chi bi travagliaian. Unu gobbeddu de Ghilarza chi istudiaiat in Torino e chi 'achiat unu giornale e s'ala 'e sos operajos bi lis aiat ispiegatu chie 'it Lenin e ite aiat fatu in Russia e nachi bisonzaiat de 'acher sa matessi cosa in Italia e in Sardigna. E totu aiat ispiegatu de comente sos ricos s'aian collitu sos terrinos e los aian tancatos cando chi prima 'ini totu cumonales. Si los aian tancatos nande chi b'aiat una legge chi bi lis permitiat, una leze chi s'aian fatu 'achere issos matessi dae sos amicos issoro, cando su guvernu fit in Torino. E nachi la tancaian sa terra po la trabagliare menzus, po li 'acher dare frutos chi esseren bastatos po totu. E imbetzes si l'aian tancata po si collire e po si po si la collire e po si 'acher pacare sos afitos dae sos pastores chi poi la cherian. De sos sordatos bi nd'at carcunu chi non lu cumprendiat e naraiat chi sos ricos puru bi cheren. E su gobbeddu tando lis dimandaiat, A ite servit su ricu? A si collire sos afitos de su terrinu chene 'acher nudda. Cando est naschitu Giogli, su primu 'izu, Issotto, prima 'e sa gherra, sa 'esta chi l'aiat fatu, tres dies e tres notes, bumbandesi su mare chin sos amicos. E prima de si cojuare già si l'aiat cantata ifatu de sa cama, in sa libra, Bellu so jeo, bella est s'ammorata mea, Ch'amus a fagher sos fizos che frores, unu l'amus a fagher mussegnore e s'àteru cavalieri in Mamujada. Ma de sos fizos a iscola de mussegnores e cavalieris non bi nd'at pòitu mandare mancunu. Carcunu a sas elementares las aiat fatas Giogli e poi deretu a sa libra, a ismenticare totu, finamentas sa 'idda. E sos àteros nudda, crèschitos diretamente in sa libra, a ghisa de sirvones e de crapolas o de anzones o de apes sas fèminas a cumandu de Juanna s'ape reina. Como Giogli achiat bint'annos, Ruchita sèichi, in mesu est naschitu Bustianu, ma tres annos a tres annos si nch'est mortu. In su batòrdighi prima de andare a sa gherra est naschitu Luisi. Poi chimb'annos chene 'izos pro curpa de sa gherra e gràssias a Deus chi non b'aiat lassatu sa pedde, secanne reticulatos chin pintzas chi non balian nudda mancu a secare sa canna 'e tricu no nd'essit luerrinu grussu e ispinosu. A pustis de sa gherra, a Natale de su vinti, est naschitu Natalinu e isse puru si si nch'est mortu. E poi un'istruminzu, e poi su vintunu Caterina, e su vintitres Chircheddu, e su vintichimbe Istevene, chi como aiat tres annos e e in mesus b'est naschitu Chircheddu, paca vita, vinti dies e poi deretu a su chelu. E como b'est custu Milianu, a chent'annos. A chent'annos siat. Juanna, vint'annos graida, unu pacu de pasu ebbia pro sa gherra. E su 'ocu galu andande, a barantaduos annos, ma già betza trinta, imbetzat galu de prus como. E belle che gai semper cuntenta e coragiosa e semper fachende. Giogli a ghisa de sirvone, Ruchita maseta che erveche, Luisi brinculeri che caprolu, Caterina che lepore, Chircheddu che mariane. Istevene, chi galu non s'ischiat ite animale 'it, e custu Milianu, criatura de pacas dies, chi galu no ischiat mancu prànghere comente si devet e chi pro sinnu aiat ebbia cussu nùmene rivolutzioneri, de arribelle, e sa promissa de su veterinàriu de bi lu batijare. De Giogli Pinna Manneddu, su babbu 'e babbu, totu su ch'apo intesu in domo est ch'est mortu a setantaduos annos e chi est naschitu in sos annos de sa prima leva, chi poi istudiande a contu meu apo ischitu chi 'it su barantotto, su milleotichentosbarantotto. E poi achende su contu mi risurtat mortu in su millenovichentosvinti. Chi mortu a setantaduos annos l'apo intesu dae babbu nanne, Jeo puru moglio a setantaduos annos che a babbu e che a Manneddu. Ma de su babbu de Manneddu àteru no isco e no apo ischitu, petzi chi no 'it naschitu in bidda ma in Lodè. E si deviat narrer Bustianu, ca in donzi famiglia parente Pinna, de s'ala de babbu, unu Bustianu b'est, comente b'est una Ruchita, chin su nùmene de Mannedda Pinna, chi però de sambenatu achiat Calvisi. Ma no isco ne cantos annos est durata, ne su nùmene de su babbu e de sa mama. E mancu mi ponzo a dimandare. Sono cosas chi unu si cheret leare su gustu de las ischire andat a domo cumonale, a s'anagrafe, in sos registros de cre o sos registros de creja e las imparat. Ma cando unu ischit ebbia su nùmene, s'annu de sa nàschita, s'annu de sa morte e cosas gai, no est chi nd'iscat abberu de prus de su sàmbene suo, de sa raichina e de chie est isse. Ja bi sono cussos chi istan oras e dies ispiegandeti sas parentellas de totu sa 'idda, chi a los intender si faghet piaghere finamentas a Levi Strauss, ca ischin totu. in diacronia e in sincronia. E deo imbetze isco s'indispensàbile in sincronia. E pro su restu mi paret chi totu sos anticos e anticas m'ini parentes, bonos e malos, chi a pusti mortos nach'ini totu bonos e prus de totu sos malos. Totu bonos e totu de ismenticare, nùmenes e balentias e paràulas. Oras de carcuna, pròpiu istraordinària. Ma s'òmine cando 'enit su tempus de torrare a sa terra lassat s'ammentu in sos costrintos pro carchi tempus e a bellu a bellu colande su tempus e morinde sos costrintos est giustu chi s'ismentichet. Como, imbetze, nessune cheret atzetare custa sorte e totu lassan fotografias e pellìculas e lìteras e ritzetas e iscrituras e autos e radiografias issoro, pro chi sos nepotes de sos nepotes lis intendan sa 'oche morta chi narat semper sa matessi cosa e lis bidan sa cara e su passu e gai etotu. De totu custos matzores meos no esistin fotografias nen disignos. Babbu, Bachis Pinna, naraiat chi s'òmine non si devet lassare fotografare e nen pintare. Prima 'e totu ca, si sorte lu 'achet bessire a bannitu, menzus chi carabineris e donzi giustissa no apan de lu connòschere. E poi ca in sas fotografias e in sos retratos sa zente istat sempre firma, morta prima de s'ora. Ma no est bellu a bìdere cando unu est betzu comente cando 'it pitzinnu, totu lanas curiosas. Su chi 'it unu a pitzinnu lu juchet in conca a mannu, si juchet conca, su restu est muita e degogliu.